Pak Haji. Pertanyaan bunoe-bunoe. Ureueng geujak haji jinoe meusti setor péng bak bank. Ka kan? Watèe geusetor péng bak bank, bank teuntèe péng nyan digunakan untuk berbagai kepentingan droe bank. Diputa, teuntèe saja bank mencari keuntungan. Pertanyaan jih, peue keuh sah ureueng geuék haji bunoe deungon cara geujok ONH bak bank? Nah kan? Sah, hana masalah, ha. Karena lé ureueng nyang peubuet haji nyoe, gobnyan nyang geujak haji keu ngon péng droe. Geujak haji gobnyan ngon péng droe. Oh, na bank diputa péng nyan jeuet keu bungong nyan segala macam. Hana kaitan gobnyan ngon bungong. Karena gobnyan hana geucok bungong péng inan bak bank. Péng gobnyan geujok sebagai ONH, meunyoe jinoe padum? 25 juta watèe setor pun? 25. Gobnyan hana mau tahu bungong nyan, hana geucok nyan. Ya, hana mau tahu nyan. 25 geujok phon, kemudian untuk watèe neuk beurangkat jok lom. Ya, padum teuk misal jih. Oh, bank umpamanya, iputa péng nyan digunakan untuk berbagai kepentingan, nyan urusan bank, nyan masalah bank berarti ngon ata laén. Nyoe nyang lé ureueng nyang peubuet haji, gobnyan péng nyang ka geupeuduek hinan péng droe geuh, dan hana geucok gobnyan bungong nyan. Ha, jadi hana efek terhadap amalan haji gobnyan nyan. Haji gobnyan meunyoe idéh beutôi syarat dan rukun geupeubuet, teutap sah. Meunyoe seandainya memenuhi ketentuan mabrur idéh, teutap meurumpok atra nyang mabrur. Ha, meunan. Oh, masalah bunoe inoe trok 10 thon, umpamanya bank, 10 thon, tak kira-kira uma, sithon padum na bungong teuk meukeutôh tu kan? Nyan kebijakan pemerintah untuk mempermudah perjalanan haji geutanyoe jinoe. Jadi dalam sistem negara Islam sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Al-Mawardi dalam kitab Al-Ahkamus Sultaniyah wal Wilayatud Diniyah, salah satu kewenangan imam pemimpin yaitu mengatur perjalanan haji bagi rakyatnya. Mengatur perjalanan haji. Ya, yang bentuk pengaturan jih yaitu mulai pukon, dari pat berkumpul untuk keberangkatan, pat piôh, kemudian trok keudeh, pat tinggal, segala macam. Nyan geuatur. Dalam nyan wewenang imam nyan meunyoe geutuléh lé Imam Al-Mawardi dalam kitab Al-Ahkamus Sultaniyah. Memang pengaturan yang disampaikan oleh Imam Al-Mawardi tersebut kon lagèe jinoe, sebab entah nyan cara jameun, rencana tajak haji thon nyoe, ya, thon nyoe aju, kan? Ha. Cuma kasus jinoe, karena ureueng jak haji jinoe ramé that, jadi meunyoe dibijak lé jinoe lam tahun yang sama dari seluruh negara dengan jumlah yang begitu banyak, nyoe hana pat dong idéh. Maka dibatasi, oh, watèe batasi, jumlah ureueng jinoe cukup ramé, peugah lah antrian. Dipeugah lah antrian. Jadi nyoe salah satu kebijakan daripada pemerintah yang memang untuk kemaslahatan rakyat nyoe. Ci meunyoe hana peugah kebijakan nyan ci jak beumeusigoe aju. Ubena ureueng nyang ka daftar haji, baik daftar haji thon 2010 jih ataupun nyang daftar thon 2018, ci jak meusigoe aju lam thon nyoe. Nanggroe laén juga jak beumeusigoe aju lam thon nyoe. Nyata eu na pat dong tu deh. Ya, meunan. Artinya, tempat terbatas kan. Ha, beda ngon jameun ureueng jak haji hana ramé. Ha, jadi nyan kebijakan nyang lagèe nyan, nyan kebijakan untuk kemaslahatan rakyat, ya. Untuk kemaslahatan rakyat. Jadi nyan menurut pemahaman lôn hana peue-peue, apalagi na dasar tentang dicok wewenang nyan lé pemerintah karena na dasar hukum bunoe dalam mazhab Syafi'i bila berlaku sistem negara Islam, yaitu boleh terhadap pemerintah mengatur. Ha, nah. Baik. Kemudian solusi kredit yang sah bagaimana? Solusi jih yaitu peugöt akad. Meunyoe kredit, membeli sesuatu secara kredit, baru sah, pukon pembelian secara kredit, peugöt akad ijab dan kabul. Dan dalam akad nyan bèk na singgung-singgung tentang dua harga. Bunoe kon na dua harga, umpamanya meunyoe tabloe secara kontan, harga jih umpamanya 10 juta, meunyoe tabloe secara angsuran, bayeue jih 5 thon, harga 15 juta. Nyan peugöt sebagai perjanjian di luar akad mantong. Perjanjian di luar akad. Watèe akad harus sepakati antara ureuëng nyang peubloe deungon ureuëng bloe bahwa nyoe dalam akad saboh sagai harga, dan deungon teuceukot, yaitu bayeue jih meutempo padum thon umpamanya. Ya, contoh lôn peugah praktek akad jih. Bunoe ka lheueh janji miseue bloe Honda, meunyoe bayeue angsuran, umpamanya 15 juta, bayeue angsuran 5 thon umpamanya. Jadi langsung tu watée akad keunoe lé ureuëng nyang peubloe Honda geukheun, "Lôn peubloe saboh Honda nyoe keu droeneuh," peue merek ka geu-eu keudroe kan? Ha, peue thon ka geu-eu keudroe. "Lôn peubloe saboh Honda nyoe keu droeneuh deungon harga 15 juta, bayeue jih 5 thon ukeue." Ha. Lé ureuëng nyang bloe pun geukheun, "Lôn bloe bak droeneuh saboh Honda nyoe deungon harga 15 juta, lôn bayeue tanggal pulan, buleuen pulan, thon peue miseue nyang 5 thon bunoe." Ya, kan? Nyan kan dalam akad hana sapeue pih nyang teujadi atra nyang dapat meurusak akad. Atra bunoe dua harga bunoe nyan perjanjian di luar akad. Meunyoe hana talakukan akad, nyan salah dua tu. Jadi geutanyoe selalu, peue kheun, melakukan akad nyang fasid. Jadi cuba lakukan akad lagée nyan, tapi makanya ureuëng nyang peubloe, pihak-pihak nyang nyan juga harus muphom. Nyoe nyang payah jinoe meunoe kan, nyang payah, nyang agak sulit. Karena ureuëng nyang biasanya, nyang punya biaya untuk peubloe model-model lagée nyan, umum jih nyoe kadang-kadang ureuëng nyang hana muphom huköm agama. Tapeugah lé geutanyoe nyoe meunoe neukheun. Pane na kheun-kheun meunan, cok ju kheun meunoe. Ya meunan. Miseue contoh, contoh laén meunoe, tajak bak mall miseue, ka harga sekian ka ituléh. Tapakat akad ngon awak kasir, awak inong-inong nyan. Nyoe kan macam ipikheun tu. Nyoe peue ka gobnyan nyoe, hana tom taeu beurokon nyan. Nyoe karena jinoe ureuëng hana muphom. Ya, ureuëng hana muphom teuntang nyan. Ketika geutanyoe taajak untuk berbuat lagée aturan huköm, nyoe seolah-olah aneh geutanyoe. Nah, makanya harus tapeurunoe, tapakat. Ya, meunan. Sosialisasi. Padahal nyoe kan ka lheueh lôn peugah bunoe, nyan ilmu hal. Meunyoe ka geuterjun dalam sebuah masalah, sebuah pekerjaan, gobnyan harus geukuasai ilmu tentang cara kerja inan sesuai dengan tuntutan agama kiban. Ya. Kemudian, pembagian zakat oleh pemilik. Pada dasarnya, boleh terhadap pemilik harta membagikan zakat oleh dirinya sendiri. Dan apabila pemilik harta geubri jakeuet lé droe langsung, nyoe hak amil hana. Gugur hak amil. Ha, nyan aturan dalam fikih. Tapi cara geubagi tetap lagée aturan pembagian nyang geuatur dalam fikih zakat. Kiban ka geuatur padum boh seuneh payah bri, tetap lagée nyan. Ha, permasalahan jinoe muncul, bolehkah bagi teungku imum gampông geupeugah ju aturan bahwasanya, peue kheun, jakeuet bék bagi lé pemilik, tapi geubagi lé teungku imum gampông. Nyoe payah taeu lé, teungku imum gampông nyoe peue wewenang nyan. Gobnyan peue petugas zakat, yaitu nyoe lé pemimpin, atau gobnyan cuma status sebagai imum gampông, pimpinan gampông. Gobnyan kon ketua amil zakat untuk gampông kan. Nyan tergantung kiban nyang keumaslahatan, payah tajaweueb. Sabab meunoe, na ladôm ureuëng, na syedara geugasien bak teumpat teuh miseue. Nyoe meunyoe geujok mandum lé gobnyan keupada teungku imum gampông, nyoe gobnyan sayang, na hana soe bi laén na. Jakeuet keu syedara gobnyan nyang i luwa daerah. Peue lom ka geuteupeue huköm, na jalan keuluwa bunoe taklid peundapat nyang peugah jeuet nakal jakeuet luwa kan. Sayang lé syedara laén nyang di luwa gampông, hana soe bi. Nyoe meunyoe geujok jakeuet mandum keu teungku imum gampông, nyoe kan lé teungku imum ka teuntée, kadang-kadang geubagi khusus inoe lam gampông nyoe sagai. Padahai mungken teungku imum gak data trok bak cara gobnyan nyang na idéh di daerah laén. Hana mungken lam teungku imum trok keunan. Maka dalam hal nyoe, meunyoe meunurot lôn kiban nyang keumaslahatan, nyoe harus musyawarah. Masalah-masalah nyoe harus musyawarah. Enteuk bisa na solusi meunoe, solusi jalan teungoh. Kiban solusi jalan teungoh? Lé pemilik enteuk umpamanya, gobnyan geubagi keudroe keu ladôm, kemudian geujok bak imum gampông ladôm. Enteuk nyang geubagi keudroe gobnyan hak peue? Enggak, nyang geujok keu imum hak peue? Ya, nyoe solusi jalan teungoh jih. Jadi meunyoe lagée nyoe, peue kheun, fukara nyang na dalam gampông, masakin nyang na dalam gampông geurumpok rasa jakeuet geutanyoe, oh nyan keinginan geutanyoe untuk taneuk jok keu syedara-syedara nyang na bak teumpat laén juga tercapai. Ha, nyan lôn rasa bisa selesai dalam gampông masalah-masalah nyan dengan jalan musyawarah. Dengan jalan musyawarah. Apalagi na pijakan hukum tu. Ha, meunan. Demikian lé untuk sementara. Habis? Ini habis tak? Okey. Jadi demikianlah pengajian tanyoe pada malam yang berbahagia nyoe. Mungkin dalam penyampaian lôn tuan na kadang-kadang yang tanpa lôn sadari, roh lôn bri jawaban secara keliru, nyoe perlu takoreksi kembali, atau dalam penyampaian lôn tuan na yang kurang berkenan, na yang kurang teratur, nyoe mohon diperbanyak maaf. Mudah-mudahan pertemuan tanyoe pada malam yang berbahagia nyoe bermanfaat dan geuridai lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim.